Дзӕуджыхъӕуы уыдзӕн Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны фӕсивӕдон театрты фестиваль Амыраны рухс 2010. Ацы фестиваль ныр арӕзт ӕрцыд цыппӕрӕм хатт. Ацы аз та ма дзы бацархайдзысты Хуссар Ирыстоны фӕсивӕдон театртӕ. Тагъд рӕстӕджы хъуамӕ Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны аст районы ахицӕн уа ӕвзӕрстыты къӕпхӕн. Дарддӕр уӕлахиздзаутӕ сӕхи кӕм равдисдзысты ӕмӕ цавӕртӕ сты фестивалы домӕнтӕ, уый тыххӕй бӕлвырддӕр раныхас кӕнынмӕ абон нӕ студимӕ ӕрбахуыдтам проект Амыраны рухс автор Цыбырты Хетӕджы. Хетӕг, дӕ изӕр хорз. Изӕр хорз. Фыццаджыдӕр, ӕвӕццӕгӕн дӕ бафӕрсдзынӕн, куыд равзӕрд ацы фестивальмӕ йын цӕмӕй ис ахӕм сӕргонд? Ацы фестиваль равзӕрд ӕрмӕст мӕ фӕнд нӕ уыди. Ацы фестиваль равзӕрд фӕсивӕдон театр Амран ӕмӕ фӕсивӕды хъуыддӕгты фӕдыл комитеты фӕрцы. Сарӕзтой йӕ 4 азы размӕ. Йӕ хъуыды фыццаджыдӕр у уый мидӕг, цӕмӕй ӕрмӕст мадӕлон ӕвзаджы тыххӕй нӕ, фӕлӕ цӕмӕй сывӕллӕттӕ чи хъомыл кӕны, цӕмӕй зоной ирон драматурги цы у, ирон авторты, ирон театр. Йӕ сӕргонд та уымӕн сӕвӕрдтам афтӕ, уымӕн ӕмӕ Брытъиаты Елбыздыхъо ныффыста радзырд, кӕцыйы ис йӕ сӕйрагдӕр архайӕг у Амран. Ерӕй тӕлмац куы кӕнӕм, уӕд у огонь несущий, кӕй хонынц. Ӕмӕ мах дӕр уый фӕнды, цӕмӕй ныр цы фӕсивӕд хъомыл кӕны, уыдон цӕмӕй йӕ уыцы арт дарддӕр хӕссой ирон адӕммӕ, ирон адӕмы зӕрдӕтӕм ӕмӕ цӕмӕй сӕхи хорз равдисой ацы аз. Тагъд рӕстӕджы хъуамӕ Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны аст районы ахицӕн уа ӕвзӕрстыты къӕпхӕнтӕ. Уый тыххӕй дӕр ӕвӕццӕгӕн зондзынӕ, куыд цӕуынц ӕвзарӕн къӕпхӕнтӕ ӕмӕ дзы куыд архайынц фӕсивӕд? Алы районӕн дӕр ис, дзуапп ын чи дӕтты, ахӕм. Уый сты Амраны къорд артисттӕ, кӕцытӕ дзурынц алы скъолаимӕ дӕр, алы дом культурӕимӕ дӕр ӕмӕ сын ӕмӕ йӕм фарстатӕ дӕттынц алы скъоламӕ дӕр нӕхӕдӕг бацӕуӕм, алы дом культурӕмӕ дӕр нӕхӕдӕг бацӕуӕм, алы районы дӕр нӕ уже зонынц, куыд организатортӕ стӕм, афтӕ. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ алы скъола дӕр уже йӕхи фӕцӕттӕ кӕны. Куыддӕр ахицӕн вӕййы фестиваль, афтӕ сӕхи цӕттӕ кӕнын байдайынц иннӕмӕ, иннӕ азмӕ. Уже сахуыр сты, фӕнды сӕ, тынг, тынг тырнынц раст зӕгъгӕйӕ, мӕхӕдӕг дӕр афтӕ тынг нӕ уыдтӕн, уверенный, фӕлӕ тынг тырнынц фӕсивӕд, тынг сӕ фӕнды хӕдахуыр театралон къордты цӕмӕй архайой, цӕмӕй сӕ уыной, цӕмӕй йӕ зоной, цӕмӕй ӕмбарой, сӕ цы вдисынц, уый ӕрмӕст сӕхицӕн цӕмӕй ма вдисой, цӕмӕй сӕ уыной горӕты дӕр, цӕмӕй сӕ уына алчи дӕр. Мӕнӕ дзурӕм хӕдахуыр театралон къордты тыххӕй, нӕ ма фылдӕр чи сты уыцы къорды мидӕг? Цавӕр кары адӕм сты, уый тыххӕй? Фылдӕр сты скъоладзаутӕ. Скъолаты ацы аз дзы фестиваль ис ӕртӕ возрастной категорийы ӕмӕ уыцы категоритӕм гӕсгӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц. Фылдӕр скъоладзаутӕ сты. Цы равдыстытӕ бацӕттӕ кӕной ӕмӕ раст зӕгъгӕйӕ та цы цӕттӕ кӕнынц ныридӕгӕн, уыдон цавӕр ӕвзагыл цӕттӕ кӕнынц? Ацы фестиваль уымӕй бӕрӕг кӕнӕм, хъуамӕ уой иууылдӕр радзырдтӕ ӕрмӕстдӕр мадӕлон ӕвзагыл. Уымӕн ӕмӕ сывӕллон сывӕллон куы уына, мӕнӕ сценӕйыл дзуры Макар йӕ мадӕлон ӕвзагыл. Мӕ дзуры, уӕддӕр уӕддӕр ӕй ӕмбары, уӕддӕр ӕй зондзӕн, мӕ цӕмӕй йӕ зоной. Фарон 2010 азы ацы фестивалы цал адӕймаджы бацархайдтой? Куыд ацыд фарон? Фарон ацыд тынг хорз. Фарон нӕм Хуссар Ирыстонӕй ничи уыдис. Фарон уыдыстӕм ӕрмӕстдӕр Цӕгат Ирыстон. Архайдта дзы 700 адӕймаджы. 700 адӕймагӕй фылдӕр. Растӕй куы зӕгъон, уӕд. Сӕхи тынг хорз бацӕттӕ кодтой, сӕхи тынг хорз равдыстой. Дзӕбӕх ахицӕни фарон. Уый иннӕ азтимӕ абаргӕйӕ куыд у хорз? О, уымӕн ӕмӕ дзы архайдта фылдӕр адӕм. Алы аз нӕм архайы фылдӕрӕй-фылдӕр адӕм. Нӕ бафӕрсгӕ нӕй, жюрийы уӕнгты хыгъдмӕ кӕй бахастат, чи сты? Хъыгагӕн, жюрийы уӕнгтӕ чи сты, уый нӕ фӕдзурӕм. Уымӕн ӕмӕ уӕд адӕм райдайынц дзурын, махӕн мын афтӕ фылдӕр баллтӕ ныффыссут, махӕн афтӕ гыццыл нӕм фӕкӕсут. Уымӕ гӕсгӕ жюрийы уӕнгтӕ нӕ фӕхъӕр кӕнӕм. Алы районӕн дӕр вӕййы йӕхи сӕхи жюри, кӕцытӕ сын аргъ кӕндзысты. Мӕнӕ районты чи рамбула, уыцы хӕдахуыр театралон къордтӕ дарддӕр кӕм архайдзысты? Мӕ цавӕр домӕнтӕ вӕрут уыдоны размӕ? Районты чи рамбула, уыдон фыццаджы хъуамӕ сӕхи равдисой финальный этапы. Фестиваль цӕуы дыууӕ этапӕй, уый районты ӕмӕ уже Дзӕуджыхъӕуы. Дзӕуджыхъӕуы хъуамӕ сӕхи равдисой, хъуамӕ хуыздӕртӕ сӕ тыхтӕ сбарой, чи куыд бацархайдзӕн, уымӕ гӕсгӕ та скӕндзыстӕм гала-концерт уыдзӕн. Кӕд ацӕудзӕн гала-концерт, уый дӕр ма фӕнысан кӕн. Гала-концерт ацӕудзӕн дыууын ӕртыккӕгӕм мартъийы фӕсивӕды галуаны. Дворец молодежи кӕй хонынц, йӕ уым дыууӕ сахатыл. Цавӕр домӕнтӕ ӕвӕрут хӕдахуыр театралон къордты размӕ къорды мидӕг цал архайӕг хъуамӕ уа? Уый тыххӕй дӕр нӕ загътай мӕм? Къорды мидӕг нӕ цы нывӕрӕм? Дӕс, дыууӕ. Нӕ цы нывӕрӕм ахӕм. Иу адӕймагӕн дӕр йӕ бон Иу адӕймагӕн дӕр йӕ бон у рацӕуын. Уымӕн ӕмӕ дзы ис номинацитӕ, кӕцыты сӕ бон у бацархайын. Иу адӕймагӕн, дыууӕ адӕймагӕн, ссӕдзӕй фылдӕр кой уӕддӕр сӕ бон у бацархайын ӕмӕ сӕхи равдисын. Курдиӕттӕ кӕцы бонмӕ ис бахӕссын? Гыццыл ма сын рӕстӕгимӕ уый тыххӕй дӕр кӕд искӕй бафӕнда, ӕвӕццӕгӕн, бацархай. Мӕ зӕрдӕ дарын, кӕй сӕ бафӕнддзӕн. Дӕсӕм мартъимӕты ис бахӕссӕн курдиӕттӕ. Уӕ бон у райсын формӕ заявкӕ кӕй хонынц, уый уӕ бон у райсын фӕсивӕды фӕсивӕдон театр Амран сайты ӕмӕ кӕд исты фарстатӕ фестивалы фӕдыл, уӕддӕр сӕ кӕй фӕнды, уый йӕ бон у бадзурын фӕсивӕдон театр Амранмӕ. Бузныг, бирӕ уын бантысӕд. Хетӕг, абон нӕ студимӕ кӕй саккаг кодтай, уый тыххӕй стыр бузныг. Ӕз та ма нӕ телеуынынадмӕ кӕсджыты зӕрдыл иу хатт ӕрлӕууын кӕндзынӕн. Абон нӕ студийы уазӕг уыд проект Амыраны рухс 2012-ӕм автор Цыбырты Хетӕг. Ныхас кодтам, проект ацы аз куыд ӕххӕстгонд ӕрцӕудзӕн ӕмӕ йын цавӕр фидӕн ис, ууыл.